Arɛ canɛ thiaŋ amal ka wäär, Nuɔri diaal. Ji̱ ram mɔ biɛ kuɔ ciɛ mi ŋäc yɛ kɛ kui̱ yɛ. Jɔw rɛ bi kuɔ ciɛ kɛ bi ciɛ rɛ bɛ biɛ jiɛ ŋuɔrä. Mi na ni dee loc yɛ ruac pay lat a Honorable Duɔth Nyuɔɔn. Taban ni ruɔ cu mi na in Duɔth ci na rɔ̱diɛn dee na ciɛ duer. Ciɛ duer, lakin ŋa wäär ti kɛ lia̱a̱ dɔ̱diɛn. Ma dee la jadid. Gɛrɛ lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ mëë dan 2013. Bɛ yuɔrä 2015. Thilɛ lia̱a̱ ma dɔ̱ŋ mi dee leny in tätdu. Kɔn in kɔn te palith kɛ nɛy ri nak kɛ ŋa wäär. Thilɛ kum mi dɔ̱diɛn mi yi rɔɔdɛ ca. Kɛl inɔ. Rɛw rɛ ji̱ wur mi yɔl a Duɔth. Kɔn nɛy din dee wä complain kɛ duundɛ in te di dee la ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n, thilɛ mi ca ni nɛn ilɛ rɛ ŋa wäär mi dee wä kuɛth ni ji̱. Guɛy ɛ ci jɔw ma di̱i̱l Meri Wulaŋ. Kɛ di̱i̱l Nyalɛlɛy Cuɔr Wɛɛ. Ciɛ dee wä gaa kɛ ɣöö kɛn kɛ gaa wäär. Ma lar kɛ baŋ kɛn dee kä gaa ci dee wä gaa ji̱n. Ji̱n bi gaa ni dun ko ji̱n ɛ ji̱n politician. Ɛ ji̱n Duɔth Nyuɔɔn mi ŋa̱c kɔ. Lakin ci bi gaa ni dun Nyawulaŋ, ɛ Nyawulaŋ kɛn Nyalɛlɛy ni dee bi nyɔl lɛ kä gaa wäär ɛn te di kä ka la ni mëë. Ni mëë kɛ ɣɔw ni da̱k ɛmɛ cär kɛ leŋu. Jɔw rɛ mɔ mi guiy guɛy kɛn bi ɛ lar kɛ. Lar ɛ yiac ma tɛt. Maar bä jɛn ɛ ɣän yio̱o̱r män dämaar ka thi̱n. Lakin ɣän mi te ɣɔw kɛ mal. Ŋa̱c yɛ ɣöö dee ɣɔw te mal. Gat ɛ mal ɛmɛ yiɛn wur yɔl ɛ duɔ̱ɔ̱p lam kä Jubɛ mɛ kä yiɛn wur yɔl Puɔt Ka̱a̱ŋ. Kä yiɛn Riek Macäär. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn te di duɔ̱ɔ̱r ɛ cuanɛ rɔ̱dan confuse. Rɛwdɛ bɛ cä tekä nɛy di kɔn in kä ji̱ Mɛrkɛ mi wi̱i̱ wä lo̱c yi̱ run gat gua̱a̱r ɣöö nɛnɛ ji̱n ruac yi̱. Kä ti nɔnɔ kɛn gat rɔ palith rɔ ŋa̱c yɛ kɛn. Ta̱a̱ nɛy nɛn ni mɔc kɛ kɛ min la la̱r kɛ gat wä ta̱a̱ rɛydiɛn. Ta̱a̱ thi̱n. Mä ta̱a̱ thi̱n bä ɛn te di mä te mä la̱r kɛ gat wä diɛ te thi̱n. Ɛ ɣän nɛnɛ min nanɛ dee lar in kɔm in Honorable. Ciɛ ɣöö ŋu ya Nyawulaŋ i̱ ca kueth. Kɛ ya Nyawulaŋ ya la̱r mä jiääk. Ama kuac. Mëë wä Nyawulaŋ kä jɛ yina wä kä jɛ la Kuoth. Ɛn ëë ruac cäŋ ɛ yiëë ciɛ puɔ̱nydɛ ciɛ puɔ̱ny Kuɔth ama kuac. Ama kuac kui̱ kui̱ wä gaa wäär. Dee Nyawulaŋ te rac wä dee wä ji̱ kɛ wur mi yɔr ama kuac a dhɛ wä dhɔaar. Mä mɔth dee mä tɛm dee wä la̱r kɛ dee wä la̱r jɛ la jɛn. But mi te mi yiëë wä yiëë dhɛ run ciɛ dee gaŋ. Ɛ ɣän nɛnɛ kɔn wanɛ thuk kɔn wanɛ ɣä gaŋ thi̱n mi te ram mi lat duɔ̱ɔ̱r. Derɛ dunɛ derɛ lar. Ɣän min luɔyɛ lo̱o̱n ɣöö lar yɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ yɛn kɔn ɛ ta̱nɛ malä. Ɛnɔ. Ɛ ta̱nɛ malä. Kä ma mal an kä yio̱o̱t den yio̱o̱t ruac ɣöö kar kɔn ka ɣöö ta̱nɛ mal. Min tɛn derɛ yin kar nyam a gaar. Canɛ kuɛ ŋa̱a̱ny cuɔl. Min thil mɛ yɛ dui̱r. Kɛ ɣöö cuɔl jiäk, cuɔl jiäk ni mɛ jɛ, ni mɛ jɛ, ni mɛ tɛn a dee mɛ wur. Ɛ wur ŋa̱c kɛ wur dee ka wäär mi la lɛrɛ. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛl ka wäär mɛ ya wä nööŋ. Tɛ kä party in tämɛ ɛ politician kä party dɛ. Cɛ min ɛ ji̱ politician. Rɛw rɛ mɔ ji̱ politician i̱ jɛ ram mi thok ɛ loc. Bi lo̱n ɛmɛ ya la rɛ ca bi ɛ lo̱. Amal bia na yan thi̱n kä Jubɛ te nɛy dee ɣä thi̱n ji̱n. Kä lar yɛ mal ɛ thi̱n. Kä ma dee na wä gak kɛ diaal wur yɔl ɛmɛ, wur yɔl ɛmɛ jur i̱ ca ma jur nä mɛ kuŋ gak diaal kuɛ kɛ yiɛn ɛ kɛ kam jɛ rɔl ti yan nä. Mëë pay pär na pär jiäk tɔaŋ mëë pay kɛ thɛt ɛ ni̱n mëë pay kɛ nä. Cikɛ näk ɛn kumɛ mi nan tekɛ yɛ. Ma ciɛ jɛn gaat cuɔnɛ loc kɔn wanɛ kɛ go̱o̱r lɔɔrä. Jiäkɛ kɔn ɛ kɔn ka wäär nyuɔ̱nɛ la ka wäär. Cuɔnɛ tɔkiɛn wanɛ wee thiep. Nyawulaŋ ɛ ɣänɛ min jäl kɛ. Kä nɛ Nyawulaŋ mɛ ram mɛ dɔ̱diɛn ɛ dee dee ŋuɔ̱n mɛ la jäl ɛ ya wä kumɛ kiɛr ca kam kɔmɛndiɛn. Kä yuɔ̱ɔ̱k ni ɛ la tuur. Ɛ kɔmɛndiɛn mɛ dee ciɛ na̱c nɔl gɛ mɛ ni dee nɛ la mɛ kuany ŋɛ nur ɛ ka wäär mɛ kuany ŋɛ kɔn ɛ guiy kɔ mɛ wee kɛ yɛ. Ɛ kɔmɛndiɛn mɛ ya nyɔk käm nyɛ kiɛr mɛ dee wurɛ bi nyɔk mɛ ji̱ ɣöö na. Ma ji̱ kɔn te kɔm bɛ kɔm dee bɛ wurɛ gaŋ. Ɛn ji̱n bi wä wuur kɛ duur raar bɛ dɔ̱diɛn. Ɛn jɔw rɔ län yɛ jɛ Nyawulaŋ. Ɛn ram i̱ qualify ni dee bi ni yio̱t dee Gawär bɛ la duɔr ma duɔth. Kɛ duɔth thilɛ mi yɛ dui̱r. Duɔth cäŋ ɛ wut dee yä. Ɛn tɛr mi yɛ la politician mi yɛ nɔŋ la politician duɔth mi yɛ wä yio̱t ni dee liŋ Gawär. Tɛ mi lar dee lar. Lakin Nyawulaŋ gat dee na yio̱t Nyawulaŋ gat Nyalɛl ya cän a yɔr ɛn bä ɛn tɛr ji̱n ɛn ji̱n ma kula ti dee rɛ ŋu ka̱c ni jakä dee rɛ kɛn. Ŋu mi ya na kam nyin mi. Kä gat wut da̱a̱ kuay. A cuanɛ kɔ̱kiɛn wanɛ kä wee thiep. Ɛ ɣän ɛn ɛ ji̱n. Cieŋni ɛ la wut dhɔaar. Cu thok ram mi dɔ̱diɛn mi lat duundɛ. Cu yɛ gak. Ɛn jɔw dee mɛ mɛ guic jɛ mɛ te ram mɛ guic jɛ wee mɛ jiɛ yɛ lat. Bi yɛ lat yɛ. Dee ben ni dee bä mɛ ta̱a̱ dhɔran dee ben ni yio̱o̱ dee ni bɛ nyuur. Dee lat ti nɛ nhiamdun. Ci ŋa̱c te di. Mi cieŋ ɛn te di ma cieŋ ɛ kumɛ ni da̱r rɛw. Ɛ kumɛ ji̱ dɔaar kɛnɛ kumɛ dun yɛn ruling party. A ji̱ jɔc jɛ wä ba lar ni duɔth bia thok na bia gaŋ thi̱n kä yan na ɣä Jubɛ. Ana yi̱ te li̱th yäŋ na wuk a gi̱i̱t dee pay nä. Ciɛ lia̱a̱. Ana ɣä rɛ bok na tayar waŋ kɛ. Kä ba wä mal ɛ thi̱n kui̱ mɛ. Kuɛ la mal in yɛn. A mal an kä yio̱o̱t. Ma jiön ɛn a kɔn tɛn a mal an kä yio̱o̱t banɛ lip. A jɛ yi̱ la ɣöö nɛnɛ ya wee wala yɛ. An ji̱ na thɛr a kɛ nakɛ. Nɛ in kɔn waŋ ɛ yiëë nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ɣän nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ nya wur yɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r guer min tɛ especially yɛn gaat bäm. Bɛ kulɛ ni yɛn gaat ma lɛ̈k kärɔ. Nyam yɔl ɛ nya cuap thia̱a̱ŋ när jiä. Ni ya kuɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mëë dan ni ma ka diɛ ɣän ji̱ kä diɛ jiä. Ma kɔn ɣän rɔ̱dan moc te kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣän ni nɛnɛ yɛn. Mal Jubɛ ma ŋot ɛ thi̱n, ka̱m nɛnɛ mal Jubɛ thi̱n. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ɛn ma kuac. Ɛ ma kuacdan kɔn diaal. Ca i̱ dee mɛ gaŋ nyi wur mi yɔl i̱ duɔth nyuɔɔn ɛ wuŋ wi̱i̱ kɛ. Ɛ kɔn cuanɛ rɔɔdan moc te kɔ̱kiɛn thi̱n rɛy Gawäär kä yuɔrɛ thuk kɔn loc. Ji̱n ɛn in ti ɣä yio̱r ɛn te di mi ti ŋuɔ̱ni. Ɛ kɔm in diɛn ba ka̱m ji̱. Ji̱n a kɔm in diɛn mi tekɛ ji̱. Ba jɛn yuɔnɛ thuk kɔn ŋäŋä thi̱n. Ji̱n Nyawulaŋ ɛ national MP. National MP cɛ te thi̱n ɛ run ɛ diaal kɛ kɛn kam 14 sɛnɛ. Ɛŋu yɛn ɛ la̱t? Mi dee bä to̱o̱n ɛ di. Kɔn män kɔn te kɔn kɛn diaal both side mäni mi yual ɛ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal thil ma la̱t kɛ kɛn. Cuɔnɛ la do̱n ɣöö ya kɛ ma yan rial ɛ biɛ la tɔ̱ ɛ thi̱n yɛ min te nyam a ciek la wä niɛn ni ɛn ɛ ni̱n ɛ te rɛy kɔamdɛ te tɔ̱ ɛ te ni̱n rɛy kɔam. Ɛŋuäni wa mɔ national MP cɛ jɔw ni ɛn ɛ ja̱a̱n te di ɛn ɔ mäni ciɛ wur yual ɛ mäni ciɛ dɔ̱a̱ŋ wan. Ma kɔn wä kɔn ya ca tɛn ɛ pa̱r ɛ män ŋi̱n ɛ thok ciɛ ɣee liŋ piny ɛ ciɛ nä te thi̱n nyam wol ma thok ciɛ ɣee go̱r. Cuɔn a rɔ̱dan wee moc kɛ te kɔ̱kiɛn. Mi ci mi te mi ci kɔn taar mi cɛ na yɛn kä Jubɛ mi ci mal mi yɛ da̱k ni kä Jubɛ. Thil mal man bɛ ka̱th thi̱n kä yio̱o̱t. Mi nɛn a ka̱th thi̱n ɛ ɣöö nɛ te kä yio̱o̱t population an kä yio̱o̱t gɔaa ca rɔ̱dɛ näk. Athɛ Gawäär gar Gawäär ɣɔr rɔ̱dan näk. Ci tɔ̱ ja̱a̱ŋ ni te Padith. Ja̱a̱ŋ ni te Padith wuni kɔn ɛ a thuk kɛn. Ɛn te dee luɔc na yɛ ya yio̱o̱t luɔc kɛ. Cɛ mëë jiök na cäŋ yɛn wur in di̱i̱t. Ɛmɔ nhɔa mal ɛn wur in wutdun ɛnan ɛn diɛw mi nan. Nhɔa mal ɛn wur yɔl ɛ dee na jiök ɛmɔ nhɔa mal. Nhɔa mal dee na tuar ɛ mal. Ɛ mal in diɛn. Ɛ mal in diɛn mɛ te jɛ go̱lä mɛ yi̱ŋ ɔ mal na ya thany wur yɔl Salva Kiir ɔ Riek Machar. Tɛ mal mɛ yan a bɛ thany ɛn ɛ kɔn rɔ kä yio̱t. Ciɛn ɛ mal in dee wä Jubɛ nu. Ma wee kɔn wä yi̱l wä Jubɛ thil kɔn mal wä diɛn banɛ bɛ mal piny ɛn jɔw rɛ mɔ lät yɛn ɛ diaal ɔ mɛ tɛɛr a mɛ tɛɛr a diɛw. Ɛn ta̱a̱ wä nun location mɛ guiy yɛ wä derɛ mɛ tɛɛr a mɛ guiy yɛ dee mɛ pith. Bɛ ŋa loc. Bɛ ŋa bɛ pith bɛ bä jɛ. Ɛŋuɛnɛ. Kɔn wä diɛn ya canä. Cä leny. Ti mi leny ni kɛ. Ca mi nan ti thuɔ̱k ya dee gaŋ thi̱n. Ba thuɔ̱k ba ba̱ny dee piny. Ɛn nɔ kuan riŋ ɛn jam ba kɔn mɛ kɛ muk kɛn. Ci bi la nɛn ta̱a̱ duɔ̱k ɛn yio̱o̱t ɔ ba i̱ bɛ muɔc arbiɛ ji̱n duɔ̱k nyuɔ̱n ɛ kɛn. Ba guan ɛ ga gi̱k kɛ ba lɛr. Guan ɛ rɔ̱ ɛn wee piny ni kɔ̱kiɛn ni derɛ. Ɛn Jubɛ kuecnɛ kɔn diaal yan dee thi̱n ni. Ɛŋu mi te rɛydɛ. Mi mɔ thuɔ̱k ɣän thuk kɔn ɣän a gäŋ thi̱n ɣä wun ɛmɛ ya wä lar kɛ thuɔ̱k ba wä ŋuc ɛmɛ jiɛ ɣä cɛ lar la. Ji̱ ɣän ɣɔr bɔ duɔth wa ɛmɔ wee kä ji̱. Cu lo̱k ɣä ba Nyawulaŋ ba kɛ. Cu lo̱k ɣä ba Nyalɛl ba kɛ. Nɛ Nyalɛl ni nan tɛkɛ kɔm nan tɛkɛ jɛ ɛn te di. Kuɛ nan kɔm wuthi̱n nan tɛkɛ jɛ kä yio̱o̱t. Tɛkɛ jɛ kɛ kuluk in diɛn. Derɛ jɛ kɛ leŋ. Kä mɔ wä mɔ go̱o̱k ya duɔ̱ŋ ɛn ɛ diaal tɛkɛ thi̱n na jal gal wa tuɔɔk ni yiëë na. Ca dee kam ŋɛ dee kuluk in diɛn mɛ dee jɛ kɔm. Bä mɛ wä muk töpdɛ wala bä wä dhɔrɛ. Ma fi. Mɛ wä wä lar ɛn ba rɔ pith ma ba rɔ pith ɣɔn bä mɛ gua̱l den mɛ wä dhɔr ba wä jiɛ bä wä jɛ bä wä jɛ ci tɔ̱ kɛ nyɛri ci kɔn män ci mɛ go̱o̱r rɔ män ɣän. Ci jɛn gar yuɔdɛ dharan wä ɛn näk ba. Ɛn jɔw rɔ mɔ ciarɛ yɛ mɛ tɛra mɛ guic jɛ yɛ mɛ jiɛ lar ɛ jɛn. Mal mɛ wɛ kɔn wä yil wä Jubɛ. Kä jiök kɔn yɛ mi yɛ na yil ɛn te de thil mɛ wä gɔaa thi̱n. Cuɔn a rɔ bee bɛ moc mal lan mɛ yan a bɛ ca mɛ jiök kɔ bia wä lɛl. Ɛn bi luan an dee mɛ kuɛm yɛn cäŋ bä di̱ŋ wä ro̱l dee mɛ kuɛm mani cäŋ kɛl. Cɛ bi dɔk na dɔɔr mɛ bä te na lɔɔr thilɛ dee mɛ go̱o̱rä thilɛ mɛ wä la bi luan ɛn ni thi̱n forever bä wä bä jɔk ɛ min. Ɛn yio̱o̱t tɛkɛ dirɛ bä wä dee rɛ yiëë tɛk diaal tɛkɛ thi̱n bi luan an ɛ dee kuɛm puɔ̱nydɛ ɣän puɔ̱nydɛ yac na tɛr ɛ dee mɛ dee. Ɛn bi nan ɛn bi nan ɛn bi nan ɛn bi lo̱l nan ɛ dee kuɛm. Kä forever bä kuɛm a tɛt in bi kuɛm bä bi nɛ ɛ guiy ɛlɔ̱ŋ ba ɣɔk kɔp ɛlɔ̱ŋ ɣɔn ciɛ ma tɛt ni cië na yi mɔ ram a dɔ̱diɛn ba guiy ɣöö ram ɛ kuɛm bi lual mɛ kuek ɛ kuluk ni ɛ bɛ la nan ɛn gɔaa. Ciɛ mɛ dee yɛn mɛ dee rɔ̱dan yan ɛ gäŋ thi̱n thi̱n ɛ ŋu ɛ lar kɛ dee ma kuac dee la riɛt ɛ wut dhɔr yi wut a wut Gawäär ni. Ma kuac kä dee la duɔ̱ɔ̱r. Ma dee la riɛt mɛ te mɛ yɛ dui̱r dee la riɛt dee jiök ŋu wa la riɛt dee ŋu wa la riɛt rɛw dee min diɔt dee jɛn ɛ kuoth. Ma kuɛ la kuoth wän ruac ni ŋän ɛ kuoth ŋu wa la riɛt kuɔth kuɔth kɛ. Ciɛ jɛn gar wän ɛ dee jɔw dee mɔ jɛ i̱ yɛ ran i̱ yɛ Gawäär ɛ jɛ wɛ guiy. Luɔc ni ɣöö normal, duɔth nyuɔ̱n ɛnan la ruun ɛnɛ. Ɛŋu mɛ ca Nyawulaŋ a luɔth ni kua̱r kɔn ni dirɛ. Ɛ lɛ mɛ dee wä nyɔk lär kɛ na ɛ kɛn ɛ nyäri tädi. Mɛ ka la nɛn walɛ kɛn. Ɛn ni ba ku nyɔk lär ni lɛ ŋu. 2013 ni mi. Ŋuɛn ni Nyalɛl mɛ dan ilɛ bɛ ma tham mi di la mi̱th ka wä thi̱n. Ɛ gua̱a̱th mɛ dan ɛ ma tham mi di la ta̱w thi̱n ɔ ka kɔn la nɛn mi̱th na thi̱n. Tɛ gua̱a̱th. Lɛ wä jiön ni nan tekɛ nya ca ŋu mɛ nyɔk lär kɔn ɛ nyɔk. Kɛ nɛ mɛ dee dan ni wä personal interest. Ma dee yu lär ki ji̱ personal interest ɔ ram ɔ. Ciɛ jɛn gar yuɔr kɔn rɔ̱dan pur.